Noswaith dda i chi a chroeso i'r cae ras Wrexham. Fel y gwelwch chi, mae'r chwaraewyr eisoes wedi camu allan ar y maes. Nawr te, nôl y 1962, tîm pêl-droed Bangor oedd y tîm cyntaf o Gymru i ennill gêm Ewropeaidd, a hynny pan drechwyd Maurio Napoli o 2-0 i 0. 20 mlynedd yn ddiweddarach, mae Bangor yn ôl yn Ewrop. Y gwrthwynebwyr heno yw clwb Sartid o Iwgoslafia, a tybed a fydd Bangor yn dathlu buddugoliaeth Ewropeaidd yma heno. I gadw cwmni fi yn ystod y gêm, mae Osian Roberts, swyddog datblygu pêl-droed Ynys Môn, a chyn hyfforddwr tîm dan 19 oed Cymru, a hefyd Mark Lloyd Williams, cyn flaenwr Bangor sydd erbyn hyn wedi arwyddo gyda Southport. Croeso mawr i chi'ch dau. Nawr te Mark, y tymor diwetha, fe sgorioch chi 66 o goliau dros Fangor. Mae'n siŵr bod yna ddiolch mawr i chi fod y boes yma'n chwarae heno, a mae'n siŵr y bysech chi wedi mwynhau bod allan ar y cae ras na heno hefyd yn bysech. Pasiwn, mae'n brofiad gwych iawn, ond mae'r ogia, mae'r garfan igon cryf heblaw fi, mae hen bartner i Paul Roberts, mae o digon o goliau yn y fo, ac hefyd mae'r cefnogwyr yn digon o dwrw a gobeithio fydd yn gadw un ymlaen. Fe gewch chi iste amlacio mwynhau'r gêm am newid bach yn cewch. A Osian, be fasen ganlyniad da i Fangor heno felly? Wel, dwi'n meddwl sa Bangor yn eitha hapus efo canlyniad agos, ond os geith nhw gêm gyfartal, mi fydda'n wrth i bodda. Am y tro, diolch yn fawr iawn i chi'ch dau, ond nawr heb oedi mwy, fe gewn ni ymuno gyda'n tîm sylwebu ni am heno, Meilir Owen a Nick Parry. Diolch yn fawr, croeso pawb, ac noson braf ydi yma ar y cae ras Wrexham yn hyn Bangor. Mi fydd na ddibynnu ar brofiad Clayton Blackmore a'r capten Simon Davies, y ddau a phrofiad rhyngwladol. Ac yn hyn mae'r ymwelwyr, mae'r golwr Zilic, Bogdanovic a Vascovic i gyd wedi cynrychioli i gwad. Wel, mae Cwpa wedi chwarae efo Gwen ar ei wyneb ers fod o'n mlaen o'r fainc. Wel, ynddi, mae wedi cael gêm ers y dechrau mwyn alain, dydy rhywbeth o bod yn ddisgwyl, a mae hwn iddo fo yn andros o brofiad da, ac fel oedden ni'n sôn, mae o lwcus chydig bach fan hyn, dwi'n meddwl bod o wedi tynnu'r brosedd yna i fewn oherwydd o wedi colli meddiant ar y bêl yn y marn ni, ond na ni. Ac yn gyn-chwaraewr efo clwb Wrexham, nes i Dennis Smith, yr rheolwr presennol i'r rhai o, felly falle bod gyda fo bwynt i brofi yma ar y cae ras. Bosib iawn, a mae o wedi, fel oedd y Mark yn dweud, yn ystod yr egwyl, mae genno fo goesau ac injan da, a mae o wedi gweithio'n galed ysgol mae wedi dod ar y cae. Blackmore, Burgess oedd y targed. Basket Madruga! Dyma chi yr rhif 16, Dwrkovic, mae o wedi dod ymlaen heb i fi sylwi, rai fi gyfadde. A fi nes i'n weld o'n dod ymlaen, chwaith. Allech sicrhau chi bod y ddyn wedi gadael y cae, dyn nhw'n chwarae efo 12. Ac yr rhif 27 sydd wedi gadael. Paul Roberts! O, mae'n ergyd wych gan Roberts! Paul Roberts di'n rhoi Bangor ar y blaen! A mi adewai yr llunio ddathlu ddeud y stori. Wel, mae gafodd o afel ar honna Meilir Owen. Mae'n bêl bach yn cael ei chwarae mewn i Burgess yn fan hyn, a mae jyst yn rhoi ti'r ffwrdd pwysau neis ar y bêl yna. Wan te nes i ddweud bod Paul Roberts ei droed chwith o wanach na'r llall, ond chwiliwch chi fi, mae'n cael cyffyriad cyntaf da fan yna, a'n cadw'r bêl yn isel ar y targed, bach o lith ar y cae ras fa, a rhoi dim cyfle i Zilic yn y gol. Paul, ti wedi sgorio gol staw, a si o'n un o'r gorau ti wedi sgorio. Gol. Nawr dyfarnwr eisiau pêl arall na chi ddarlun o densiwn. Stephen Owen yn edrych ar ei oriawr, Wain Tudur a'i law ar ei un. Dwi'n siŵr bod yr eiliadau nesaf yma jyst yn llusgo fel maen nhw'n ni fan hyn. A Peter Davenport yn edrych fel dyn sy'n ar gychwyn ras 110 dros y clwydi, yn barod i neidio. Y bêl gan Sosionat. Fyny at Miroslavljevic. Yr eilydd ydi Branasach, mae gan Cooper. O flaen, Cooper yn llinell flaen, mae Hunt, Burgess sy'n ei derbyn ni. Burgess heibio i Vascovic. A da ni wedi chwarae bron i 2 funud o amser ychwanegol. Cic i Sartid, nid chwiban ola. A'r dyfarnwr wedi edrych ar ei oriawr eto. Dani Ard yn offwy, stori fawr! Ac wedi 20 mlynedd, mae Bangor wedi sicrhau buddugoliaeth arall yn Ewrop. Neges
gan dîm sy'n chwarae yn y cyngrair cenedlaethol yng Nghymru. Mae'n bosib i wneud o. A Simon Davies, Peter Davenport, Clayton Blackmore, pobl felly sydd wedi gweld cymaint yn profi llwyddiant, fydd yn aros efo nhw am amser maith iawn i fod. Fe chwaraeon nhw yn erbyn tîm da. Mae'r gefnogaeth wedi bod yn gampus a maen nhw wedi heiddi i buddigoliaeth. Wel, perfformiad ardderchog yn amddiffynol, rhwng i ddechrau henwi nhw. Ond mae pawb yn ei wedi gwneud eu parti. Wel, Paul Roberts y fwy na neb yn y llinell flaen, ond Burgess di cymro bob darn o wairs ar yr asgell lle yma. A'r uned yn y cefn ydy'r cewri a'r arwyr hyn o fan. Y darluniau o ddathlu yn tanlinellu mor bwysig, mor gofiadwy di'r noson, ac efo Bryn Thomas, mae dau o'r dynion sydd wedi chwarae'r rhan mor amlwg. Peter Davenport yn rheolwr ac Owain Tudur-Jones. Well, Peter Davenport, it's got to be beyond your wildest dreams. It's a fantastic night. The players were absolutely tremendous. Every single one of them played the part. I can't praise them highly enough. They were just tremendous all night. The last time Paul Roberts scored here, you won the Welsh Cup for Bangor. He's done it again tonight. Well, Paul's, he'll work all day for you. Worked his socks off there. Got a bit of cramp at the end. He had to come off, but he scored a great goal. We've got a chance now. We've got a little chance second leg. And this young man next to you, he had a good game. Oh, he did all right. He's not bad. Well done, Big Lofty. Fantastic. Thanks, Peter. 17 years old, going on 27. Well done, mate. Owain Tudur-Jones, ardderchog, llongychadau mawr. Diolch yn fawr. Oedd yn berfformiad da gen y tîm, a dwi'n falch o fod yn rhan o'n efo. Pa mor galad oedd i allan yn erbyn tîm fel Sartid? Mae'n galed iawn, oherwydd maen nhw'n cadw'r bel mor dda. Ond o'n lle ni, dydy cael nhw lawr mor gyflym o bosib, o gen ni chance, gymaint o chance yn eb. Ac efo Paul Roberts, mi redodd ond ddilyn o'n y llinell flaen ac am gol. Do, ar ben ei hun a, i ddweud y gwir, mae'n heiddi gol fel la. Mae'n gweithio'n galad, ond diolch bod amser yn cael y gols, ond mae'n heiddi'r gol. Owain Tudur-Jones, llongychadau, ewch chi ddathlu efo'r gweddill. Diolch yn fawr.